Cenhinen Bedr Bapur. Bydd angen papur, melyn, siswrn, bocs, wyau, paent, melyn, brwsh, paent, pensil, glud, pin, cau, a gwelltyn, gwyrdd, plygu'r papur, tynnu llun petal, torri allan gyda siswrn, agor, ailadrodd, gludo, torri bocs wyau gyda siswrn, paentio yn felyn, gadael I sychu, gludo, torri gwelltyn gwyrdd gyda siswrn, gludo i'r blodyn, gludo pin cau i'r gwelltyn. Cenhinen Bedr. Dydd, Gŵyl, Dewi, Hapus.